Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ni kita akan sambung lagi reaction untuk alkene, yang mana kita akan bincang berkenaan oxidation of alkene. Nak tahu lebih lanjut? Stay tune. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ni kita akan bincang pasal oxidation of alkene. So kita tengok terus objektif kita dalam episod kali ni. Kita nak explain dan predict the product of the reaction of alkene with ozone, which is ozonolysis, dan juga hot acidified potassium permanganate, dan kita nak identify the position of double bond through ozonolysis ataupun reaction with hot acidified potassium permanganate. Okay, so kita terus tengok pada oxidation of alkene. Oxidation of alkene ni, apa yang perlu tahu adalah basically kita boleh oxidize lah alkene ni dengan cara kita akan tambah oksigen pada kita punya alkene tu. Okay, ada 3 jenis cara untuk kita oxidize kita punya alkene. Yang pertama adalah kita boleh buat ozonolysis. Yang kedua, kita boleh react dia dengan hot acidified potassium permanganate. Yang ketiga, nama dia adalah Bayes test. Saya akan touch briefly dekat sini. Okay, but what you have to know is ozonolysis dan reaction with hot acidified potassium permanganate is basically known as the oxidative cleavage reaction. So, apa yang berlaku dalam oxidative cleavage is adalah kita akan putuskan double bond tu dan kemudian kita akan masukkan oksigen di situ. Itu adalah oxidative cleavage. Alright. So, kita terus tengok pada ozonolysis of alkene. So, ozone ni actually a very powerful oxidizing agent. Dia boleh oxidize anything. So, oxidation of alkene dengan ozone basically kita akan cleave kita punya double bond. Cleavage is pembelahan double bond tu. So, dia adalah 2-step process. Which is the first step, apa yang kita akan buat adalah kita react kita punya alkene tu dengan ozone, which is kita akan hasilkan satu spesies ring light ni, and this is known as ozonite. Okay, ozonite 5-member ring. And then kita lepas tu react dengan zinc followed by in water, dan kita reduce je lah. Kita akan dapat kita punya produk. So nampak serabut kan? For your level, apa kita akan buat? Kita akan simplify everything. Kita akan buat dalam bentuk sequential, tapi dalam bentuk numbers. Okay, kita akan tulis equation macam ni. Kita punya alkene, terus equation first react dengan ozone, second kita react dengan zinc in water. Hasilnya kita akan terus dapat produk. So apa yang kita buat di sini adalah kita putuskan double bond tu. Double bond tu diputuskan, dan bila kita putuskan double bond tu, kita masuk oksigen. So kita akan dapat 2 produk di sini. So kalau kita tengok contoh, okay, so contoh kita macam ni. Kita buat di sini adalah kita putuskan double bond. So kita putuskan double bond, kita dapat O sini, O sini. So hasil kita is actually kita menghasilkan propanon dan juga metanol. So which is oxidation of alkene guna ozon, dia akan menghasilkan keton dan juga aldehyde. Okay, so contoh yang lain, kalau kita guna cyclic, kita akan dapat satu compound. Sebab dia putus sini tapi belakang tak putus, so dia masih lagi rantai straight chain biasa. Okay, dan juga kalau kata kita dapat benda yang simetri macam ni, dia putus, dia hasilkan satu benda yang sama. Okay, sebab kalau you tulis yang sebelah sini pun, you still lagi dapat the same thing, which is kita punya propanon. So kita tulis sekali je lah kalau benda yang sama tu. Okay, so next one adalah oxidation with hot acidified potassium permanganate. Oxidation with hot acidified potassium permanganate, apa yang kita akan buat adalah kita akan masukkan alkene kita tambah dengan KMnO4, H+ dan juga kit. Yang berlaku di sini adalah sama juga oxidative cleavage, tetapi yang uniknya hot acidified potassium permanganate ni, sebab dia tidak ada reducing agent macam zinc apa semua tu. So yang berlaku di sini adalah kita boleh putuskan double bond dan dia akan further oxidize hydrogen dekat double bond tu. Contoh macam ni. Okay, so kalau kita tengok sini, apa berlaku adalah kita further oxidize kita punya hydrogen ni, okay, jadi OH. So it is important for us to know, ada beberapa scenario di sini. Kalau pada carbon tu, carbon double bond tu, dia tidak ada hydrogen, so produk yang terhasil adalah keton. Okay, kita punya kuning ni lah. Kalau pada double bond tu kita ada satu hidrogen,
Okay, satu hidrogen. Produk yang terhasil adalah carboxylic acid sebab H tu akan jadi OH. Tapi apa jadi kalau kita ada dua hidrogen? So kalau kita ada dua hidrogen, okay, contoh macam ni, kita akan dapat sini akan jadi OH dan OH. Tetapi struktur yang kuning ni, dia tidaklah stabil. Okay, bila dia tak stabil, dia akan further rearrange itself. Okay, dia susun balik jadi struktur macam ni, which is actually kita punya CO2 dan juga H2O. Okay, so oxidation equation yang atas ni kita boleh tulis macam ni lah. Okay, kalau dia ada dua hidrogen, dia akan menghasilkan CO2 dan H2O. Satu hidrogen carboxylic acid, kalau tiada hidrogen, dia menghasilkan keton. Penting tu ya. So kita tengok contoh macam ni. So apa berlaku di sini adalah kita hasilkan carboxylic acid, kita hasilkan keton, CO2 dan H2O. Kalau ini kita akan hasilkan kita punya keton, which is kita punya butanol, dan juga kita punya ethanoic acid. Kita tengok next one, which is Bayes test pula. Bayes test ni basically adalah unsaturation test untuk alkin. Apa yang kita buat adalah kita oxidize ni alkin, tapi dia tidak akan cleave dia punya double bond tu. So apa berlaku kat sini adalah dia akan buat hydroxylation, which is dia masuk OH dekat-dekat kita punya double bond tu. So dia akan menghasilkan 1,2-diols ataupun nama lain dia adalah glycols. Okay, nama-nama yang pelik-pelik ni tak ingat tak apa, tak ada masalah. Okay, so contoh macam ni, bahan yang digunakan still lagi KMnO4, tapi bezanya adalah dia guna OH. Tadi H plus kan, sekarang OH. Tadi hot, sekarang cold. Okay, so produk yang terhasil adalah OH dan OH, dan kita ada byproduct ini, which is MnO2. Okay, dia akan ada anak panah turun ke bawah sebab dia akan menghasilkan precipitation. Untuk ini saya akan discuss dengan lebih mendalam dalam episod akan datang, yang mana kita akan bincang pasal unsaturation test of alkene. Okay, so kita tengok practice example. So kita diberi satu compound P. Compound P, okay, compound P ni dia formula dia adalah C6H12. Okay, react with chlorine in the presence of UV. So kita tambah Cl2, ada UV, dia menghasilkan Q, which is C6H11Cl. Compound P does not react with KMnO4, so dia tak boleh oxidize. So bermaksud dia bukan alkin lah. Okay, so compound Q react dengan hot as NaOH, ethanol ni menghasilkan compound R, which is C6H10. Ozonolysis of R, ozonolysis, menghasilkan S, which is C6H10O2. Soalan kata deduce the structure of P, Q, R and S. Deduce. Bila soalan cakap deduce, you kena tentukan apa tu P, Q, R and S. So saya boleh deduce kat sini adalah P is an alkene because it can't be oxidized. So bila dia tak boleh oxidize, dia ada formula dia C6H12 CnH2n, bermaksud P kita adalah cycloalkane, which is cyclohexane. Dan Q is a haloalkane because dia mesti bagi reason it is the product of free radical substitution of alkane. So kalau alkane ni adalah kita punya Q, Cl, ni adalah kita punya P, ni kita punya Q, dan R. Okay, R is an alkene
because it is the product of dehydrohalogenation of haloalkane. So you akan dapat alkane kita macam ni, R, dan juga S is a dicarbonyl. Okay, sebab dia adalah produk untuk oxidation of alkene. So hasil dia macam ni lah, double bond O, so dicarboxylic acid actually. Dicarboxylic acid. Okay, sebab dia ada 2 carboxylic acid kan. So inilah produk kita. Okay, P, Q, R and S. So kalau soalan minta deduce, you kena bagi reason. Okay, kita tengok next one. An unknown alkane undergo oxidation with hot acidified potassium permanganate and yield this structure. Deduce the structure of this alkene. So apa you perlu buat, you kira lah carbon dia 1, 2, 3, 4, 5, 6. So bila dia straight chain macam ni, bermaksud dia adalah daripada cyclic asal dia. So 6 membered ring, temukan double bond tu. Okay, ni double bond kita, and pada double bond tu ada satu C, and then sini ada H lah. So kita lengkapkan hidrogen, H2, dekatkan ya, H2. Okay, so kena pandai figure out, you kena think lebih sikit kat sini. An unknown alkene with a formula C7H14 undergo oxidation reaction with hot acidified potassium permanganate to form propanoic acid. Propanoic acid adalah 3 carbon. Propanoic acid and butanoic acid. That's mean 4 carbon. Okay, so apa yang berlaku berikutnya adalah dia tanya kita apa structure of alkene tu. So apa kita perlu buat adalah kita temukan, okay, what we have to do is we just temukan this double bond dengan this double bond. Okay, temukan diorang, dia akan dapat C double bond dengan C ni, dan ada 4 carbon kan. So lengkapkan hidrogen kita. So nama dia akan jadi 1, 2, 3 3-heptanoic acid. Okay, so ini cara macam mana kita nak tentukan position of double bond dekat dalam alkene kita tu. Okay, ni adalah praktis yang kamu kena biasakan sikit. Ni soalan ni boleh dikira aras tinggi lah. Okay, you kena sintesis lebih. Okay, nak deduce position tu agak susah sikit. Okay, I deliberately include this example in this video sebab it will help you to master the things in this video. Okay, so kalau kita ingat balik dalam episod lepas, kita dah construct kita punya mind map untuk alkene reaction. Okay, hari ni kita belajar 3 reaction. Yang pertama adalah oxidation dengan hot acidified potassium permanganate. Lepas tu kita dah belajar ozonolysis dan kita dah belajar Bayes test. So ini adalah semua reaction-reaction yang boleh dibuat dengan alkene. So remember, yang merah tu actually penghasilan alkene, yang hitam tu adalah addition, dan yang hijau tu actually oxidation of alkene. So ini adalah reaction-reaction yang anda perlu tahu, okay, untuk alkene ni. So ada total 1, 2, 3, 2 tambah 6 tambah 3. So which is 11 reaction yang anda perlu tahu. Campur dengan alkene hari tu 12. So ada 12 reaction yang anda dah belajar.
Okay, so I really hope you enjoy this video. Video kali ni panjang sikit berbanding video-video sebelum ni sebab kita ada buat beberapa example dalam ni. It's okay, try to understand it. Nanti kemudian kita akan jadi lebih faham bila anda buat lebih banyak latihan. With that, thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.